Pas trop, pas trop. Écoute, chut, écoute. Chut, chut, ta gueule, ta gueule. Tu prends un verre. Il pense comme il a plus d'air. Tu prends un verre d'eau, tu le fous dedans. Mais attends, mais on voit pas que c'est Canal. Un verre pour toi, connard. On l'a entendu à la voix. T'as mis où mon portable en fait, moi?